Kay sumak tutamanta chawpi punllapimi papito lindo 25 años Yaya Dios kan Dios churashka chay ministerio ta bendito Padre amado kan Dios kan Señor kawsayta vidata saludta mirachishka bendito Padre amado. Diospaj shimita willashpa shamukushka ña paktashka 25 años pay chay ministerio chay Dios kushkata chaskishpaka mana payka tiyarishkachu. Rishkami pueblo, rishkami may shukti llakta, kay llaktakunapish uyakunami mana uyashpa Tayta Amituta chaskina duro kak kanchik ñukamanta kallarishpa. 1989 pi kallarirkanchik Iglesias Unidas wiñachishpa. Chaypimi shuk curso de capacitación tiyarka. Tiyakpika chaymanta yachashpa tigramushpami wawki Vicente, gracias. Kanta públicamente agradecina kani. Paymi motivarka. Paymi kay comunidadpi pastor churanataka yuyachirka. Creo que kan nishka shimi Tayta Amito rimachirka kanman y aquí está, mana defraudashkanichu creo. Pay wawki motivakpimi ñuka wawkisito José Urquizo, paymi karka presidente kay ñukanchik iglesiapaj. Paymi kay yuyaykunata wawki Vicentewan diaconokuna ña willakpi motivakpika, entonces ña wawki Joseca diaconokunawan organizay kallarirka. Wawki Juanito Alilema ñukanchik iglesitata rikuj encargado responsable karka, pero a veces shamuj karka chawpi watapi chashnalla, porque karumanta kashkamanta sasapusmanta. Pero chaymanta ñukanchik kutin yuyarirkanchik nishpa mana alli kashnaka. Bueno, ñukanchik imalayapish responsable kay iglesitapak tukuna kanchik nirka yuyakurkanchik, pero chay washa ña wawkikuna chay propuestata Marcosman churakpika y Marcos con todo gusto pay ña yaykunkapak listomi kashka karka. Chay washami Marcos nirka, bueno, tayta Amituta chaskishunlla maski yayitupukta imata tukushun iglesita kutin pitik defendinka, pitik rikushamunka, chashna nikpimi ñukanchikka yuyarinakurkanchik. Chaymi ñuka warmiwan parlarkanchik. Entonces, bueno, pagui Francisca, pay mana imata harkarka, nirka tayta Amito muni kakpika no sé ari ima, no sé ima Diospa muni kakpika de repente puede ser nishpa parlanakurkanchik. Pastor vidaman, warmisita vidaman, wawakuna vidaman, Dios chay tukuyta kurka. Wakinkunaka, cierto, pastor igual uchishkankichik. Wakinkunaka tal vez mana chari chay valor charirkankichik. Pero hoy es el día muy importante, Pastor Pedrito, Pani Francisca, manati sakish kay obra ministerial. Ñawpakman katikun y ñawpakman katina. Papito Dios kunan horaspika ashawan paypak vida ministerialpi fortalece, Papito Dios, kanpak shimi nin. Pero los que esperan en Jehová tendrán nuevas fuerzas, correrán y no se cansarán, caminarán y no se fatigarán, serán como las águilas. Gracias, papito lindo. Ñuka pastor Pedrito man, chay tukuy valorta kupay. La Iglesia Trono Evangélica Trono del Cordero rinde homenaje de reconocimiento al licenciado Pedro Valdés en sus bodas de plata por su invaluable labor de 25 años del ministerio pastoral. Y muchas felicidades tiene, y Dios le pague, especialmente como ñukanchik kay congregación cuenta bichito, Pedrito y tukuy más. Muchísimas gracias, siga adelante, Dios le pague. Kashkamanta ñukanchikta uyachirkanki, wichimun apamurkanki. Ñukanchik shuk llakilla purikukpi kan wañuchishkamanta Dios pagui ninchik. Pay Pedrita, Pedrito, wichimun apunchik, kunanka wichimun, aquí llakiwan kashpa, kushiwan kashpa, imawan kashpapish, wawki Pedrito nachu. Al cumplirse un año más de aniversario de la vida ministerial del pastor Pedro Valdés, Saluda y felicita por el arduo trabajo desplegado por expandir la palabra de Dios y a la vez se alegra porque sus líderes y miembros se han convertido en un referente de nuestra creencia espiritual, proyectándose siempre con fe y el cumplimiento del gran mandamiento. Por tanto, id y haced discípulos a todas las naciones, bautizándolos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Mateo 28, 19, 20, Riobamba, 25 de agosto 2015. Ingeniera Juana Pilamunga, presidente, shinallata, ingeniero Pedro Quipo, gerente general, a nombre de la cooperativa Fernando Daquilema. Ñawpakman kay horaskama ñukanchikta motivashpa, ñukanchikta rimashpa, ñukanchikta visitashpa purishka, paypak ejemplowan parlashka, rimashka, y kay presenteta chaskiwan. El tiempo se detiene si no estás junto a mí y las aguas ya se calman cuando te veo a ti. Muero si tú no estás y vivo por tu amor. Mi cariño te hace falta y el tuyo a mí también. Aleluya. Gracias. Gracias, hermano. Gracias, hermano. Agradecinchik kikinpak Ministerio de Pastorado 25 años de paktachikushkamanta. perseveremos y sigamos adelante en la presencia de Dios. Gracias te damos, Padre. Gracias te damos, Hijo. Gracias te damos, Espíritu Santo de Dios. A ti sea la gloria, a ti sea la honra y a ti sea la alabanza, Jesús. Por los siglos de los siglos. Amén y amén. Que el Señor Dios todo me los guarde, me los bendiga. Hasta una nueva oportunidad. Mil gracias. Gracias, tío, por darme la oportunidad.